Ro hamu, amang. Ro ma di hamu angka paranak. Di on do nuaeng molo di hita halak Toba inna goarna jelok, molo di Simalungun tabu, molo di hita halak Karo jambe. Iya. Di on ma naeng pasahatonku nuaeng tu hamuna na laho di na marsirang hita sian jabu on. Dolok ni Panampahan, tondok do ni tana marbunga. Sai horas ma hamu di pardalanan, songon i dung sahat tu inganan na. Cakep. Tombak ni Sipinggan di dolok ni Sitapoan, di dia pe hita tinggal, sai tongtong ma hita marsihaholongan ate. Ima tutu, tang, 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 tang. Jadi, martampuk pe jelok on, manang na tabu on, unang ma nian timbul di dalan annon dibaen hamuna. Alani balga do hubereng jelok on, jala borat do on, marganti-ganti ma hamuna mamboan ate. Olo ma, na uli. Ale, huhut ni puang, unang boan hamuna piring no. Panjaean nami do na rae piring on. Unang boan hamu, amang. Piring nami do on. Molo tung diboan hamu be nuaeng jelok on. Boan hamu, amang, jelok on, boan hamu. Ale pangidoan. So tung diboan hamu piring on, amang. Bangsat mu, amang, masa bangsat. Kan biasa mangisap menara, inang. Udah narung kola, amang. Asabi. Asabi.